Assalamu alaikum warahmatullah. Eçé ekkán video tuillí uggwá báiye Bangladeci lombor. Iín eçé Mog baki kemfor mazé asé hoódde misá noóito. Musolman loi Mog loiyóre zuzzaiyóre zun óiye uwá hún óilde zerbadi zura fuainto. Mukottú hóraf hotá únore mari félonnan foroz aini. Iín Mog fafir zonom. Aziya din aziya óilde 4 tarík, 7 mac, 2025. Aziya Mog bagir zulum thóri no fari, Busidong elakar manúic bodalor mazé aiccé dé dalal ókkole fún gorédde, yián di fúnedde dalal ókkole fún gorédde ainte zaibolla. Egana guccíre fún gorédde. Mog bage Murungoré diyé, Murunge ettún ekzonor matá gona 12 lak tiya né 10 lak tiya dóri ainné. Bodalot aniyóre Murungoré diyé. Iya Bangla tiya 12,000 tiya, Bangla 12,000 tiyar dóre dalale ettú kinibó. Ítarattú mut tiya, but bára, gari bára, beggín di mut matá gona 25,000 tiyar dóre Bangla tiya loibó. Yar fore dalale hoódde, eén zora bani fucái no fare, mazé mazé Murung fara, Murung fara tiya diya fore hoódde. Iín aziyar hotá. Únore, ei Mogor suda únore, Mogor suda únore ziyót di feyandi mari félo. Racon, tel, dail, soil, folona, dosona, sabun óite dóri beggín dedde. Hé? Únor suda hodún baár kúla asé de bidecót. Úne itaráre tiya de. Ódode gorib fún mori zargói de. Ódode gorib zun asún, bebsá goróddun, bebsár lagi táikke. Ei dalali goróddun, dalali asé, magiya goródde, magiya gorér. Buijjó né? Mog bagir dalali goróddun, dalali gorér. Toi ódode osahái gorib gura zun asún Arkanor zubin ma morer. Iya yó aziya haliyar bútore bodalot aiccé de manúic ún, iya bodalot mazé aiccé de Busidongor elakar manúic. Murung aniyóre bodalot diyé, bodalottú ar Bangladecor Murungor átot diyé, ettún uggwá ekzonor fisóne matá gona 12,000 tiyar dóre Bangla tiya di dalal ainte zaibo hoódde. Yar fore dalale kunguwar din fucái no fare hoódde. Baricá ekzonor fisóne 300 tiya but bárar mazé, ekzonor fisóne bóle 3,000 tiyar dóre but bára. Te tolla báiyol, e Mog bagi, Rohingya kemfor bútore Mog bagir fuain, falok, falok fuain asé, Mog bagir zonom asé. Toi únore dóra foredde elaka zun Bangladeci bodalot asé, e Bangladeci báiyaindóre e hotá gán onuród gorá foredde. Zun bodalottún Mog bagire mal háçai dir, únore ekkán ekkán thénggin háçi loi félobolla. Guná no óibo. Guná zodi ódde óile Rohingya borat sarak gorí guná añára ódde loiyum, somosya nai. Kiyá Mogor zonom de? Aijja tarár bóinain, tarár maa ól, Rohingya musolmanor maa bóinain ókkol Moge biya gorí, Mogor kentonmene, kentonmene raidi hoddin no fúnar. Ín no fúne tará sokor mazé, hane no fúne. Maincé e Mog bagittú dá aiccé dé. Endilla fuainde karguzari diyé dé tará hane no fúne. Musolmanor maiyafuaindóre bañdi banai, gulam banai, beçi banai rakí diyé dé. E Mogoré soil háçai dé. Musolmanor fokké haz gorédde ítararé honora áñça diyé. Kuttar baiccá ókkol, suddur kuttar baiccá ól, Mogor zat ól, Moksud ól. Uún zodi Moksuda no óito, uún zodi Mogor zonom no óito, aijja Mogoré soil áñça no dito to. Ítarar maa boinain fottí gáñthi gáñthi maa boinaindóre rakí diyé hoddá no. Suddur biyadob ól. Bangladecor dhákor maincóre, kemfor maincé onuród gorón de. E onuród tán gorón de, zun faibó unore ekkán ekkán théng loi félaibolla. Kuttar baiccá ókkol hottún, suddur Mogor zonom ókkol hottún. Dec loibálla zune duñrer ítararé de, ek bossá soil áñçai no do. Zune decólla morer, zanat de mal der, unore de ek bossá soil no do, áñçai no do. Unore áñçai diyó né? Zun aijja zanat de mal loiyóre Arkanor zobinor mazé mehénnot gorédde, zalem terrorist Mog bagi ókkolóre zaga zaga maredde, unor fúañti de tuáñra ham no gorór. Kutta ókkol hottún. Unore ziyót fiyót kaittó hoó.